Asanteni sana. Oyo Engineer Jared Nyandieko Omechi omwana Ichate korwa Nyamori aria Getiongo, Biego. Omwana ominto concerning esegi ya aba MCA korwana, of course ni changamoto kubwa ase abananchi ba Nyamira County. Ere ndiri amagenderero magega, kende in fact nkeiyo kegokoreka saisi ase Nyamira County, ne chisegi batebererete. Egento nare goteba ndeke ekemo, Abaishimigwa, saisi namare pi ng'a mochie motige chisegi, it is too late because mwa wasted the two financial years chiria chiaganire mokore amagenderero. Bono it is a time abananchi bagwenerete komanya ng'a abanto bachorete nabe chisegi, tochore abarai abayia. Yes. Omo MC one akorokwa Henry Benecha, oyio ore omo MC obete elected to county assembly ase afwe aba abananchi ba Nyabikomu gose Kiabonyoru at large. But because of egasi yaye ne esegi, kwaro buna juzi namotebia ng'a para nchiraremwa, iga agenda iga agenda agatebia ng'a chipara oremire. Nare komoboria iga, Chipara echi ogoteba oremete biegwa mpara ki? Ekiagera ekero ngotara, ngoeta korwa changamoka, nasoa metere, nasoa biego, epara eria esaregete. Kokonde mpaka nyamorie buying centre etundubari abananchi bagotumeka gotiria echae. Epara eria yakonogeti biego yande mpaka nyamorie, epara eria esaregete. Bono rende rende mbi mpara ki aroseti? Epara ya bikurura etundubari, epara ya bikurura etundubari echae nifagete koimokia ere stress. Egokona giti yacha biego, paria otarosiri. Nogende epaara ekorokwa ya Recho maate, paria ritarosiri. Soka menyi nkwande chinche, epaara eria esarigete. Bono in fact Benecha is just wasting time because bono esegi ataberete Nyamira rika akonosiria amagenderero na riria ntogocha gosoa ekerogo ekero 27 nkongereria are na inche ndore nki ngokonya. So inche totally omweshimiwa one iga amfereti totally. Kiabonyoru at moment. Ekiongosi etagete nekiongosi kere very creative, nekiongosi kebwate amaono amaya y'abanto ba kiabonyoku, nekiongosi kemanyete naki inaki ago create even job opportunities, inaki agokonya achenchie kiabonyoru buna anyenyorete. Ekiagera buna inche bono oyomo obo omwana echate. Inche nomwana nkinete iga arika, omwana amanyete ng'a ngwetweka twarenge amanche, inaki ngokonya abang'ina aba gochiroche baretere eng'ombe amanche, na ogoruria amanche, na kora supply amanche kera omochie onyore amanche ore ang'e. Number two, omoraai onde bwensi ore very creative ase chinyagitari, buna bono chigentiri chitaraera ase eward yaito, onanga ere akorwanerera inaki ekobekwa chibese amariogo aiche ororo. Amariogo aria ekero achire nkorikere abanto, na abanto bakorikwa nabakorwe ekwe sub county yaito. You know you have to be very creative. So me on my part, igo nare gwancha ng'a juu ninche nkoira egento ekio, tindi gochaka gento buna buna nkoira. Ekero buna bane chakong'ereria iga, nokoreta abanainchi, genda mpaka kera ekenyoro, ikaransia abanainchi, baborie ng'a ninki oyio togokora iga abanto baminto. Because of that creation of a ward development fund chibesa chikoegwa MCA akore amagenderero, egwenerete gwancha kwabanga na abanainchi inki okobakorera kebakonye. Tari abe gokwamwa inki ogokora, yeah. Naki ituko ndiranya korangeria public participation because chibesa echi chia ward development fund tari echi'omonto oyomo, nechi'abanto ba Kiabonyoru ward, onya korangeria abanto aiche buna gose Mbiego, aende gose Nyabikomu, aende Kiabonyoru, abatebi now this is what we have, this is what have been given by the governor, this is what have been given by the government chia development chia Kiabonyoru. Onya korangeria abanto, banto tanya korangeria.